Ɛ nɛr mal wëë kä yɛ, yɛn naath wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw gua̱thni diaal ta̱yɛ thi̱n. Inɔnɔ kɛ tha̱a̱ŋ kɔn gööl. Ner bun da̱ŋ jɔk ti lan ka ner kä social media wanɛ. Buɔ̱n tɛɛr ko̱r la wa SPLM-IO kɛnɛ party ni ti kɔ̱ŋ kɛɛl kɛ jiec in bo̱r. Kä lar tɛth lɔaac nɛy diaal la parliament kɔn kɛn gua̱ni kɔn. Kä ner yɛ bä, yɛ nɛy diaal tin te kä social media kɛ kui̱ cuŋä nuɔɔrä. Inɔnɔ. Guamɛ ner nɛy tin la nɛy pec mɛ kɛɛl. Ti la a luäk, kɛ lɔthnidɛ, kɛ nɛy comni, kɛ tin kɔ̱kiɛn go̱o̱r social media. So lar yɛ tɛth lɔaac mi di̱i̱t kä biakä mal. A walɛ cäŋ 24 kä pay 3 ruɔ̱n 2026. Ɛn dämandun yɛɛr. Ɛn la bäkɛ lɛri comni, kɛn ta̱a̱ gaŋ kä ɣöö dee kɔr gaŋ dikɛ gua̱n tɛɛr. Ɛn walɛ ta̱a̱ ka agenda ti cop diɔ̱k ti go̱o̱r kiɛ ka dhaŋ diɔ̱k ti lan ka no̱o̱ŋ ni wän ti go̱o̱r ɔ bä ruac thi̱n. Inɔnɔ. Welcome ji̱ ram kɛl ci ben ci lɔcdä tɛth, so bɛ jɔɔc ɛ gɔaa ni ba banɛ ku jek kɔn i̱ diaal la wɛ guic. Ani biakä mal. Guamɛ ɛn go̱o̱r ɔ bä ruac kɛ ti cop diɔ̱k ci mɛn cä lat yɛ, ɛ la kath nhiam. Ɛn bä ruac kɛ mɛn tuɔɔk ɛ la kueth naar kä social media. Inɔnɔ. Kɛ ɣöö tëëkɛ riɛt kuäth ti ŋuan ti bä mäni ɛn bä lan ɛ kuäth. Bä yɛ la reason kɛ ɣöö duɔɔr kɛɛliw gɔaa ni ɣöö bi raan tekɛ reason kä mɛ lɛt duɔɔr nɔkɔ jɛ. Kɛ ɣöö te kɔn kɛ different method ti dee kɔn kɛ lɛl duɔɔr, but duɔɔp in diɛn dee cop ŋa̱n bä lar yɛ. So duɔɔp rɛwdɛ ɛn bä ruac kɛ ja̱a̱ŋ kɛnɛ nɛy tin ti la supporter kiɛn. Nɛy diaal ku support, including Nuer Wave themselves. Inɔnɔ kä ɣöö kɛn ja̱a̱ŋ kɛ supporter kiɛn kɛɛl go̱o̱r kɛn kɛ luny kä agenda i̱ ca jek mëë ca la̱t kɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n wal. Kath in diɔ̱ɔ̱kdiɛn kiɛ kath in guutdiɛn bä ruac kɛ kui̱ bar kɛnɛ ja̱a̱ŋ kɛ mɛn lät kɛnɛ. Kɛnɛ mɛn bi wä tuɔɔk cɛ kɛl i̱ ci la̱tdiɛn ɛmɔ, plandiɛn ɛmɔ, failure ti mɛn bi wä luny jɔɔk kɛ la mi jiɛɛk mɛn bi wä luny ɛ bär. So ɛn dee ku tok agenda nhiam, yɛn nɛ rɛw te welcome, welcome my brother. Ya camera lan a ɣɔn cɛ rɔ a nhɔk. Ni mi liŋ yɛn jɔk rɔ gɔaa. So guamɛ la agenda nhiam. Mɛ la naar a kueth kä jɛ. So ŋäc kɔn ɛ la kueth ca bɛ baaŋ. Cɛ tɛn lan a ruac a riɛt ŋuan lat bä kueth bä lan a kueth kä nɛy ti ŋuɛc ɛ lät tin lä kɔn kä. Kä ɛlɔ̱ŋ bä ɛn ɣöö bi duɔl a lɔc ran ci di̱n ɣöö bi kueth. So dee raan la duɔ̱ɔ̱r kɛ duɔ̱ɔ̱m gɔaa mi dee wä lɔcdɛ kɛ jɛ. Kueth la wi̱i̱ a bɛɛt lath mi ci ruac mi cɛ ku thuɔ̱k mi cɛ jɔc ɛn ɣöö ca ruac lat cɛ thuuk cɛ kɛn cɛ wä lɔc nath. So bi kueth ben kɛ kɔr kueth bi ben ko̱r kä ɣöö dee naar näk. Ɛ la nɛy kɔn mɛ guic yɛn ɛmɔ la na kueth kä kueth kɛ nɛy ri kɔ̱kiɛn. So kä nɛy diaal la ruac ɛn guamɛ cɛ na guic ciɛ dɔ̱k kui̱c kɛn jɛ kueth jɛ kueth na. Kä cɛ na guic bä ciɛ dɔ̱k riwdiɛn kui̱c kɛn jɛ kueth nath jiɛkɛ kä cɛ na guic bä riwdiɛn cɛ na bä cɛ rɔ dee guic kueth nath i̱ jɛn mɛn dee duɔ̱ɔ̱r lɔc nath kɛ jɛ. But ɛn cä guic nɛy ci ruac kɛɛliw ëë ca la̱t kä cɛ thuɔ̱k. Kɛ ɣöö ca kɛ la̱t duɔ̱ɔ̱r kɛ gua̱a̱th mi bäär. Ti ŋuan ca lɛ kɛt ɛ fanani bä kä ɣöö go̱o̱r kɛ ɣöö dee kɛ tekɛ ŋa̱t di. Ca lät kä ti jiɛk ɛ ja̱a̱ŋ bä ti ruut kɛn kɛ. So ɛn ta̱mɛ ci duɔ̱ɔ̱r cop kä stage mi bec bec mi jɔc inɛ kɔn. Kä ɛn mi näk na jɛn the last stage. Kuanɛ kɛp kɛ ɣöö mi ti ɛ guuthu. So ram mi in lɔw kɛɛliw mi ci mi la ruaak ci dee mi la riɛt ɛ jiɛk. Ram mi la ruaak ci dee la riɛt ɛ jiɛk, ram mi la raan bä mi di̱t ni jɛn kä ji̱ ci dee la riɛt ɛ jiɛk. I̱ ben raan cäŋ ram kui̱ ni jɛn kä ji̱ ba bi tekɛ respect. Duŋni ɣöö mi ɛ ben la näk ɛ ji̱. Dee riɛt ɛ jiɛk lar. Kä dee yɛ näk bä kɛ ɣöö ci dee nhɔk ni ɣöö bɛ tëk naŋ bä ku lɔt bä theekä. Gua̱a̱th mɔ jɛ level guic yɛn ɛmɛ ci riɛt diaal ci ka riɛt jiɛk ti ci kɔr liŋ kɛ gat ti te gua̱a̱mi kä ja̱a̱ŋ. Kɛ ɣöö kɛn stage ti cikɛ cop thi̱n ci ka stage ti enough stage kä kɛn the last stage. Kɛ ɣöö cikɛ cop kä ɣöö kɔk kɛn wec banɛ te baaŋ la landless. Kä cieŋ kɛn ci kɛn bi luaŋ wee luaŋ luc jɔk bikɛ tha̱a̱ny ni document bi riɛk ɛmɔ bɛ lɔ duɔth kä nɛy tin kui̱ lɛ lo̱k ɛn ɣöö ca nɔmɔ la̱t kɛ ɣöö wec. Ɛ duundan kɔn diaal ci duundiɛn kärɔ. So mi la duŋ nɛnɛ diaal ci dee lɛl ji̱ raan la bi wä thöp kɛ thokdɔ kärɔa. Ɛn ni mi cia mat yɛn community. Kɛ ɣöö kɛn kɔn mat ɛ kɛn ɣöö ba wec kɔk kɛn kɔn mat ɛ kɛn ɣöö bi naar dhil pal ja̱a̱ŋ bi naar luɛr kɛ ɣöö mun nath ni kɛ kä kɛɛl. So nɔmɔ ɛ jɛn our differences ku kɛn wec lɛ kɔk wa mi. Kɛn cua kɛn kɔn mat ɛn ɣöö wec kɔk. So nɔmɔ cɛ kɔn nöŋ riɛk. Kɔk ni wec jɛn kulɛ ben la lia̱a̱. Kööŋ kɔk ni wec Ɣöö kɛ nhiam ba kɔn go̱r ɣöö ba na silent mi ciar silent ca yɛ kɔk. Kɛ ɣöö bia cu lɛt ala nɛy ti thil bo̱o̱c. Ba tin diaal a nyiŋ wecdun mineral resource ba naŋ ba kɔ lɛt wec ɛ dɔ̱diɛn ɛn ti ji̱ kɛ ruac tin ti ji̱ kɛ ruec. So thil mi bia lar bia biɛt thil mi go̱o̱r yɛn kä social service. Bi wecdun bi duɔth piny bi tin dee ku lät wecdun ba wä lät gua̱a̱r diɛn mi kui̱ wec kui̱ mi. So nɔmɔ jɛn tuk kɔk ni wec nɔmɔ mɛ mɛ i̱ gat i̱ cop ni kä kua kɔk ni puɔ̱ny land kɛ mɔ ci ma mineral resource. Ci mɛn ŋäc kɔn ni wä kua land. Ku kɛn mobilization lat nööŋ kɛ bɛr mɔn kiɛn i̱ kɔn kä nööŋ kɛ ja̱a̱ŋ mɔn kiɛn i̱ kɔn nööŋ kɛ tɛ̈t tëë mɔn kiɛn i̱ te nuɔ̱ɔ̱r thi̱n wal. Ku kɔl i̱ thiec kä mi jɔɔc i̱ cia nɔmɔ ku lat bi na ku lɛ wäni. Ala thiec ɛmɔ jɛn kul tekɛ rual lɔ kamdan kɛ nɛy ti la cual i̱ Nuɔr Wɛw. Ala Nuɔr Wɛw duŋ lɛt kɛn interest mi ce̱tkɛ ɣöö ci na li̱w kä thilɛ mi bi mun naŋ. Lɛt kɛn i̱ ɣöö nɛy luɔr ŋa̱t nɛy diaal la ruac tin tamɛ ri̱w nath thilɛ mi go̱o̱r kɛn bä kä Sudan mi dee raan ɣöö go̱o̱r la lat gɛɛr ɣöö dee go̱o̱r gua̱a̱th mi bi lɛt thi̱n bi nyuur la stable. Inɔnɔ. So dee na nyuur dee guic kɛ dee kɛn mɛn guic kä Jubɛ ta̱a̱n lät kɛn kä Jubɛ mi bɛ gɔaa kɛ puc ɛn ɣöö thilɛ kä boc. Dee ŋɔ̱a̱ŋ bɛ te bikɛ ŋɔ̱ɔ̱ŋ ni thɔ̱ŋ kä dee kɛ yan baŋ kä dee lät kä ti jiɛk ti dee kɛn kɛ lo̱k kä kɛn in te waŋ kumɛ tin ku kumɛ lɛ tin dee kumɛ kɔn go̱o̱rä kɛ bä mi tëëk mi lät ɛ jiɛk mi ci humiliation mi ben. Kɛn in dee kɔn humiliate pass. Mal wä. Wä raan. Gak duel. Sorry. Tëë gat mi cɛl ben trap wan. Cɛl tɔ kun man. Thilɛ mi dee wä gɔr. Thilɛ mi dee wä gɔr ni ti ŋuan dee raan lan ni gua̱a̱r mi lɛt thin ti county ti kɛ mi gɔaa mi dee luaŋ lan dee rɔ len cien wä county dun dee nyuur. Inɔ. Kö kɛn no̱o̱ŋ rɔ tɔ̱ɔ̱n ɣöö bɛ ba ruec ka̱n kä kɛ bikɛ te baŋ thilɛ kɛ na parliament thilɛ kɛ boc. So dee kɛn bɛc dee kɔn jek ni kɛn. Run dee ben maŋ ni kɔn gat ci ciaŋ ci jiɛk kɛ ja̱ŋ ci ja̱ŋ cɛ na lat jiɛk. Inɔ. Ɣöö ciɛ ku la jɛn nɔmɔ kualɛ lat ɔn tämɛ. Level tämɛ kɛ yik cop kä ci ja̱a̱ŋ ku jiɛn mɛ ca ku lat jiɛk ɔn thɔŋ mi ci ja̱a̱ŋ ku ŋa̱c ɛn ɣöö thilɛ nɛy ti bi na represent ca ku bɛl ja̱a̱ŋ. Kua na lɛ bɛ näk ni wi̱i̱ni nɛy te ni wi̱i̱ni ni kɛ ɣɔ̱ɔ̱kiɛn kɛ gaatkiɛn ti thilɛ kum mi go̱o̱r kɛn. La mun a kä thuɔ̱k SPLM-IO, a thuɔ̱k chairman dɛ wut cɔal Riɛk Macar mi Nuɔɔr. But cɛ nyuɔ̱n ɣöö party kɛɛliw dee kɛ cua ji̱kɛ mɛ gaat tiɛn ti pay dap ti kui̱ny ni luɔt. Kä dɔ̱ ci nɛy diaal di thuk party kɛl mɛ kɔn ci ŋɔk ba ɣöö party kɛl ɛ ɣɛl bä dee ram tekɛ party dɛ. Mɛ naŋ kɔn ka SPLM-IO kɛ ja̱a̱ŋ kä ɣöö ci kɛn lɛl ni ɣöö kɔn canɛ Nuɔɔr näk mɛn ci Riɛk Macar nɔmɔ cak lɛl ni kɛ ɣöö go̱o̱r kɔn näk diɛn wän go̱o̱r ni ta̱a̱ mɛn dee tuɔɔk a kua tuɔɔk kɛ jɛn mɛ Riɛk Macar lar lat kɛ election. Duɔr yu ben la nak ni Nuɔɔrä. Ca mëë kua lat tëë party mi go̱o̱r kɛ dee SPLM-IO kɛn jɛn a yiëë dee cu yiëë bä yiëë nath wanɛ ca päl. Ci agenda ben kä ɣöö nak ni Nuɔɔrä. Ci agenda ben kä ɣöö la ram ya jiök kɛ ni gua̱a̱r ba jiök jiɛɛr rɔɔd mi tëë mun ya kɔn ka̱n ji̱ Nuɔɔrä ni walɛ bakɛ ji̱ moc mɛc bi mun bi ɣöö tɛr kä bakɛ ji̱ luäk kɛ dec. Kua na la dee kɛ nɔɔnɔ ba Nuɔɔrä kulɛ moc tɛr ti bikɛ näk kɛ gua̱th ŋuan kɛ wa lat kɛ ni party. Na tëë ni kɛ Bargazal ti ji̱ party kä SPLM-IO thilɛ mi nyɔɔtkɛ. Nyuur kɛ la ɣöö kɛ ji̱ IO thilɛ mi lat lat kɛ kɛ. Ca gat ran näk ca ni puɔ̱ny ran thilɛ mi lɛl jɛ. Inɔ la IO tin ja̱a̱ŋ thilɛ mi lɛl kɛ kɛ. Kɛ kɛnɛ nɛy ti te Nuɔɔr ti kä ba bi näk kua Nuɔɔr näk baŋ IO ji̱ diɛn kä dɔ̱ thilɛ IO ba wec ɛmɛ ba county bi näk baŋ köök Nuɔɔr kɛ ji̱ IO kä pal kɛ IO tin la ja̱a̱ŋ. Kɛ wa political things. So nɔmɔ jɛn wä kɔn lɛ bɛl nɛ kɔn ɣöö ŋu cia nɛn. Jɛn duŋ lat ni politic ala go̱r ni ɣöö bi naar cuŋ. Ɛŋa dee raan jiök ɔ i̱ pɛl pa̱a̱t dup ber kä duŋ kɛ buɔ̱m. I̱ köö ji̱ Nuɔɔr cɛ dee tuɔɔk. Ram a tekɛ gua̱a̱r mi tëë thi̱n köö mi ɛ country mi stable mi nyuur ram ɛ nyuurɛ. Ɛ thilɛ na nɛy ti näk na kɛ kui̱ do̱r. Dee ram a tekɛ pa̱a̱t dee ti kɛl ni kiir thil ram dee kueth. Ca dee cak ciöt bä kɔn tɛ ti kueth kɛ ji̱ ja̱a̱ŋ dee cak ciöt dee nyuur ram ɛ pa̱a̱t ɛ nhɔk. Bia tëë raan mi cia nhɔk bia tëë nɔn yɔc pa̱a̱t dun fail bia nyuur cɛŋ kɛl ca election nyɔk län bia rɔ nyɔk jiec bia wä bia rɔ cuŋ. Ala mɛ no̱o̱ŋ dɛɛk ɛ di̱i̱t ɛmɔ mɛ no̱o̱ŋ ɣöö ban nɛ kɔn bɛl ɣöö ci ja̱a̱ŋ nyoth ɛ tɛny ɛn ɣöö ɛn agenda party kä ca päl ɛn tämɛ ci jɛn tekɛ naan lat kɛn ɣöö Nuɔɔr ɛ nak kɛ ba thuk ba lɛndiɛn ba cu ka̱m jur kɔ̱kiɛn bikɛ thil. Inɔ jɛn mɛn kualɛ lat ɛ ja̱a̱ŋ kualɛ lat through them. Mɛn duer ɛn dɔ̱diɛn ɛ nyɔk kɛnɛ lɛn mɛn ko̱o̱l ɛ nööŋ ɣöö cakɛ lɛ luath ɛn tɛ̈ kɔn. Lat jɛ through them. Ci ja̱a̱ŋ kɛ ba̱ny thɔŋ ɛ köö cikɛ rɔ pɛl la ci kɛn lɛ go̱r ɛn ɣöö dee tɛm dee kɛn lat. But cikɛ kulɛ ca kulɛ jiök wia lat wia na wa näk bia na confuse ba na näk. Ɛ kɔn nɔmɔ bä mi cia lɛ cop thi̱n ɛ jiäk kɛ yɛn mi cia ku nhɔk bia te kɛɛl ja̱a̱ŋ kua te kɛɛl ja̱a̱ŋ but cua nɛ confuse. Cua nɛ confuse. Cua nɛ ben jiök ɛ thilɛ ko̱r yɛn nyuɔr yɛn nɛy ti kä ba nɛy ti näk kä cäŋ kɛl bi ko̱r bɛ tuɔɔk ba nɛy moc kɛ mi ŋa̱c kɛ bi nɛy lo̱k ba nɛy ben dɔp bi kum nɛy näk. So kɔn a nɛy ku nyuur la ŋäc nɛy kɛ kɔn nɛy ti yiëëth kɛ ja̱a̱ŋ la nuɔɔrä. Yɛn nyuɔr ɛ nyuurun guami la politician te kum. Bakɛ rɔ kulɛ ŋäc kä kɔn ɛ level te di bi nɛy luaŋ kä bi nɛy gaŋ rɔ kɛ ja̱a̱ŋ. Ɛ nɔmɔ tɛ ca riɛk. Ɛ jɛn mɛn kulɛ jɔɔc ɛn gɔaa ɛn ɣöö cup na kä level kä bi na kueth ni rɔɔdiɛn kɛ ɣöö cɛ jɔɔc ca lat kɛ ruac cɛ kɛn cɛ wä lɔc nath ci ku duɔth ni kuëth kɛn ɣöö mi raan raan jek dee näk. Kɛ ɣöö cikɛ na näk kɛ näk na mɛn tɛ näk kɛn gaat näk kɛn mɛn ca wun dee lar. Kä cup kä kä nɛy tin buɔ̱m buɔ̱m tin te kä nuɔ̱ɔ̱r mi kɔn raan liŋ bum ba dhil kak ba nɛy wä kak ja̱a̱ŋ kɛɛl ba kɛ ba näk bi ram mi dɔ̱diɛn bum bɛ yi dual cɛ rɔ bi jiɛc ca cuɔ̱ɔ̱ŋ nuɔ̱ɔ̱r bi lat. Ku kɛ nuɔ̱ɔ̱r la silent so kä nɛy tɔ̱. Ɛ jɛn duɔɔp la ka kueth kɛ jɛn ɔ lar nɛy jɛn ji̱ social media kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn kä bi kɛn liŋ bä. Kɛ dɔ̱ la kɛn wiaa kɛp ŋak mɔ mɔ kueth na kui̱c ni ta̱a̱ ndɛ speech thop kɛ jɛ mi dee na kɔn bin. Nɛy diaal ɛ kueth na ci duundiɛn ɛ ŋɔaŋ ko ca ŋa̱c ɛn ɣöö ci kä ruac bi lɛ liŋ thil ruac bi kɛn liŋ. Kä thil ɛ gua̱a̱ ba jäkä kɛ ɣöö duŋ jiɛɛk ɛ dee cu näk raan ca dee lɛ kueth raan dee raan cu liŋ ni ɣöö yiëëth kɛ raan la duac ɛ mac. Raan cɛ yi näk dee yi näk ɛn ci yi näk dee yi näk. Kɛ ɣöö thil ɛ gua̱a̱ ba jäkä ba dhil moc kɛ riɛt ti̱ti̱ kɛ ɣöö dɔ̱ bɛ lɔcdiɛn kulɛ waŋ bi kɛn ŋa̱c mɛ lät kɛn ɛ jiäk. Kɛ ɣöö ca ŋa̱c ɛn ɣöö ci kɛn ɛ ŋäc kɛ ta̱a̱ lat jɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ gɔaa. So duɔ̱ɔ̱p mɔ jɛn stage cup na kɛ ɣöö bi na rɔ kueth. Wa ka agenda dɔ̱diɛn rɛwdɛ. Agenda rɛwdɛ la ja̱a̱ŋ kɛnɛ support ally ni kiɛn kɛ ɣöö mëëdan ja̱a̱ŋ ci ro̱diɛn moc nɛy ti ŋuan ti ci kɛn ally kɛ kɛ ti ŋɛ̈th kɛn kɛn ɣöö cɛ̱ŋ kɛl. Kɛ ɣöö raan kɛ nuɔ̱ɔ̱r bɛ te thi̱n kɛ ɣöö bi nɛy tɔ bi kɛn kɔn luäk. One example la past ally ɛ Uganda. Inɔ tëëkɛ Uganda kä tëëkɛ mëëdan ŋɛ̈th kɛn ji̱ Russia. Ɛn ɣöö bi Russia bi kɛn mɛc wiaa nööŋ thi̱n. Ŋɛ̈th kɛn ji̱ Emirate. So nɛy tɔ̱ mëëdan ŋɛ̈th kɛn kɛn ɣöö bi kɛn mɛc bi kɛn kɛ nööŋ thi̱n. Ba nɛy ti ba bi use la personnel. Mi ci jɔɔc cɛ di̱i̱t diɛn dee däk bi kɛn di̱i̱t nööŋ kä Uganda. Mëë ci jɔɔc ɛ gɔaa ɛn ɣöö ci ŋɔak ben te ta̱a̱ dɔ̱diɛn köön wi̱c muɔ̱ɔ̱n tëëkɛ system da̱ŋ rɛw ŋäc kɔn tëëkɛ nɛy ti ruec kɛ communist kɛ nɛy ti ruec kɛ federalism. Kä Kiir la wec mi cɔal South Sudan ɛ federal state la ruec kɛ federalism köön bi kɔn raar kɛ tet jɛ America mëëdan. Bi kɔn raar la wec mi go̱o̱rɛ democracy. Jɛn i̱ ku kɔn lo̱k jalap kɛ jalap ruec ɛ kɛl communist. Mi puɔth na ni kɛ ɣöö tëëkɛ state of religion. Puɔth na kɛ ɣöö mi kɛn na mal miɛr ni ba dee tha̱a̱ŋ na dee riɛn ni kɛ Islamic. Dee kɛn Muslim ni kɛ buɔ̱m. La go̱r ɣöö dee na pal. Dee liŋ ni kɛl. Dee kuɔth kɛl wi̱c mi ca rial kä kumɛ dee ŋa̱t rial kä dee jɛn lak bar la kuɔth in kɛn jalap. Jɛn i̱ kual ɛ lo̱k. So jɔɔc ci wecdan yo̱o̱ bɛ raar la wec mi te dur jɛn bäkɛl wi̱cdɛ ŋuan te te thuk ti gööl kä te ŋa̱t mi gööl ca guic ɛn ɣöö bɛ gɔaa kɛ ɣöö ba ruac kɛ democracy. Ca introduce ci ji̱ America participate kɛn European Union cikɛ kɔn luäk ca wec kam raar kɛ ji̱ kɛ ji̱ Africa ti kɔn ca mal lat kɛ jalap ca kɔn kam wecdan. Ɛn te Kiir ben jiɛn nyɔk mëë cɛ ŋa̱c ɛn ɣöö cɛ dueer ku lat cɛ ku cop kɛn dueer tɔ köön election cɛ misunderstand. Duŋ cɛ gul cuŋ rɔ bä dɔ̱ɔ̱dɛ a gul pa̱a̱th bä. Dɔ̱ɔ̱dɛ riɛk ŋuɔ̱t dee riɛk fail. Cu kulɛ wee ruup mi jɛn cɛ itɛn kɛn ta̱a̱ ko bi riɛk ɛmɔ bɛ tuɔɔk cu wee ruup cu ban ni ɣöö nuɔ̱ɔ̱rä ni wän kɛ ji̱ tɛɛr mɛn ca nɛmɛ lɛlɛ kä kua näk bi kɛn yu kɛn ci kɛn kuäär bi lɛ jek bä yɛ te kuäärä. Ɛn te a Kiir ɛn te mi la rɔɔda thiecɛ la tëëkɛ cɛr ti la carɛ kä rɔaadɛ. Thilɛ mi cɛ enjoy ɛn te kä kuäärä kä ɣöö kuäär enjoyment dee ɣöö nhɔak ji̱ na bi ruac lat bi na kac nhial la pat ji̱ tet kä köök na la nhɔak kɛ speed. So kɛn tɔ̱tɔ̱ run kɛn kua la nyuɔth tɔ̱ kuäärä ba kulɛ a la mi li̱w kä la story mɛn bi story kulɛ nyuɔth gɔaa. Kiir kan mi nɛn lat ruac bi na köök ɛn ni mi lat ɛ ro̱l ja̱a̱nɛ. Bɛr kɛ dhɛl cu ji̱ South Sudan kɔn la dori jɛn ci ma nuɔɔrä ni ji̱ South Sudan in general dori jɛn bäkɛl wi̱cdɛ ŋuan. Kan mi nɛn lat ɛ speech bi community bɛ köök ci president ruac ni mëë ku kuäärä mɛn tɛɛ. Ɛ jɛn ku ji̱ kuɛ Jubɛ ila cɔl iram mi cɛ kɛ kuny jur wa cɛ rɛ kɛ gök jur jɛn cɛ gök baŋ nɔ bit kä ku na lɛ näk. Thilɛ mi gɔaa mi bä raar thok mi wä lɔc nath. So kuäärä kuäär mi tekɛ history po̱cä kä tëë kä bɛ thil history ba wä mi̱i̱t kɛ bɛ thil mi gɔaa te thi̱n kɛ liw ba history mi jiɛɛk. Kä i̱ kuäär yɛ guut tämɛ la thilɛ enjoyment i̱ bɛ lat thi̱n. Guut ɛ la gaŋ rɔɔdɛ kɛ luk. Kɛ cɛ rɔ naŋ kä mi jiääk i̱ tɛɛr election kɛ ko̱r i̱ ca election bi la̱t. Tɛɛ ci duɔɔr cɛ buɔ̱mdɛ yi thuk. Ci rɛ kɛ yi ŋuan mëë ri kiɛɛr ŋuan i̱ ki̱i̱t wi̱cdɛ nyuɔn cɛ jiɛɛn nyɔk gua̱a̱ ɛ da̱n i̱ ku kɔl ɛ bä raar thi̱n cɛ wä kac kä Russia. Ca cu ŋa̱c ɛn ɣöö kiɛɛr jiɛɛn kä system i̱ kua kool te thi̱n ca la i̱ tekɛ democracy ca kiɛɛr yi päl. Ci kiɛɛr wä kä kɛn ji̱ wec muɔ̱ɔ̱n nhɔk kɛ Riɛk Macar ca kiɛɛr nhɔk ni wänɛ kɛn election i̱ ben. Kɛ ɣöö nhɔk kɛn ram bi cooperate kɛ mi bi mal bɛ practice bɛ development bɛ tin lat kɛ tin go̱o̱r kɛ ɣöö dee development lat kɛ ba ŋeek kä bikɛ wä lɔcdɛ kä bɛ la lät. So ŋa̱c jɛ ci kɛn bi wä lɔc kiɛɛr kä kiɛɛr bi la lät, kiɛɛr bi la ni military activities, bi la ni terrorism, bi la ni tribalism. So kɛn tɔ̱tɔ̱ bi na tɔ̱ raay bi na näk. Kä wëë mi lɛl jɛ kɔn ja̱a̱ŋ i̱ kɔn la ŋa̱t tɔ̱ ci mɛ ja̱a̱ŋ ŋiɛc jɛ mɔ la ja̱a̱ŋ la rɔ ɛ kumɛ da kɔn ja̱a̱ŋ. Ji̱n ni dhi̱i̱ social media kä public. Kum mi te dör diaal ti ŋuan ɛn tɔ̱tɔ̱ ti te mun ti ci bɛ la migrant. Cɛ jɔɔc ɛ gɔaa ni wee ci Kiir ciɛ South Sudan ciɛ moc division mi ci jiääk. Mëë dan nɔmɔ tuɔɔk ni kɛ tam Garaŋ, Garaŋ bɛ na daak lɛ dee la ja̱a̱ŋ cɛ kɛ lɛ la superior jɛn kulɛ wä kɛ nhial ɔ tekɛ kɛ nɛy ti ci gɔaa. Kɛ ɣöö ti Nuäär ko̱o̱r wëë mi jiäk ja̱a̱ŋ ki scholarship ti kula bä tëë ji̱ dee gat South Sudan diaal kɛ jek. Inɔ cɛ jɔɔc ɛ gɔaa ni ɣöö ci ɛn nɔmɔ dun ɣöö ɛn gat ram mëë dan ku lat politically. Ɛ cäŋ tëë thi̱n bä dɔ̱ cɛ dee cop kä bɛ gaat näk kɛn mɛn dee näk ni wuni tin politician ɛn Garaŋ. But ci Kiir cɛ duɔ̱ɔ̱r bɛ lɛl directly cɛ cu lɛl ɛ gather mɛ gaat kɛn cɛ practice la genocide kɛ kui̱c ɛ ŋuɔ̱t it bɛ tëë mi bi käp gi̱ muɔ̱ɔ̱n. Tɛmɛ ŋuɔ̱t kä bɛ luny jɔkɔ kua Kiir laŋ ni ciaŋ ji̱n luny Riɛk Macar ci nyɔk ɛ yieen. Lo̱k Kiir rɔ luny Riɛk jɛn ɛ rɔ jɛ gua̱a̱k käp kä jɛn dɔ̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n luäŋ kä ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n luäŋ mɛmɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n te kä gɔaa a guic jɛ. Guic jɛ ko wä näk ɛ jɛ gu ko ɛn mɛ ca näk Riɛk Macar ci Kiir go̱o̱ni wä dee näk dee thil ram dee compete. Ko nɛy ti kɔ̱kiɛn kɔn ɛ Nuɔɔr ci rɔ yu lelɛ bi nɛy ti kɔɔr thil kuäär go̱o̱r nɛy nhiam. Bi nɛy minister simple go̱o̱r nɛy ni gua̱a̱k kuan thil mi go̱o̱r nɛy kä ruc. So dee cu gɔaa kä jɛ. But ci Kiir in gua̱a̱mɛ ci ci ni ram ci dɛc kɛ cua. Cɛ Riɛk Macar yiɛn ku wä luny Riɛk Macar gu. Bi jɔɔc cɛ surrender. Ba jiö ba election lat bi Riɛk ba Riɛk cuŋ. Bi Riɛk path kä ji̱ South Sudan kä ca Kiir lo̱k kä thil mi ci bath na näk puɔ̱ny bath pa̱ny ci ma other thing kä leadership. Ci na li̱w ɛ bath ni te kä Junub Sudan tin dör in kɔŋ ti ca näk cɛ jaak li̱w na ɛ bath. I̱ yɔ jɛn ti Riɛk wi̱i̱ ji̱ ŋa̱t kä ŋɔ̱a̱ŋ jɛn i̱ ciaŋ ɛn ɣöö luny ram. Kä la luk diaal bäkɛ jɛ bä la diaal jiökɛ mɛ ji̱n bä lukdu ba jiac nhial. So ci Kiir ɛ te gak gak jɛn kui̱ moc jɛl kua wëë gua̱a̱m mëë cɛ rɛ jiɛn kä Russia col wëë kä Emirat. La Arab, United Arab. Ci ji̱ Emirat ci kɛn wä nyɔk lo̱k. Ca Kiir wä guic thom ba jek ji̱ thil resource. Ca guɛth jam i̱ gɛk guɛth in dee duɔ̱ɔ̱r kulɛ jek thi̱n i̱ jalap ni cikɛ thil ci jalap köö jalap pɛlɛ jalap lo̱k thop mɛc köö guic jɛ ciɛŋ kɛl ca bi luɔk jɔk kä raan guic kɛ guic dɔ̱diɛn dee ŋɔak ni naŋ bä kä cɛ kɛ dee wä luɔc. Inɔ ca duɔ̱ɔ̱r pal thi̱n. Ci Kiir ku thil donation. Ciɛ ŋi̱i̱c cɛ kuɔ kä South Africa mi la lat kɛ gua̱a̱m kä public. Ɛn ɣöö ɣän bä wëë dɔɔk dee ŋa̱t ɣöö lɛl wëë kɛ duel wal pa̱nydun ɣöö wëë köö dee wä te mi dee wä lat bä mi dee a luäk. Ca wä jiökni ɛ ji̱n la mɛn görkɛ ca gör in kɛn ti lat tɔ. Mɛn di̱i̱t ɣöö ji̱n cu lat ni election, thil election ci mëë ca lar, thil election ba lat kan mal a lat. Kä thil mal ba lat ka Riɛk Macar luny. Ci duɔl wee tet ca jiökni bi Riɛk Macar bi dhil luny. Ca nyɔk jiökni yɛn ŋut kɛ kɔak South Sudan diaal bä bi ŋa̱c ɛ gɔaa ni wä ba Riɛk dhil luny. Ji̱ wec mɔ mɛn dɔ̱diɛn in condition dɔ̱ŋ ca jiök mi wee kɛn ci Riɛk luny. La bi wi̱c muɔ̱ɔ̱n bɛ riabɔl bɛ luäk ci mëë ca luäk mëë dan ɛ yiëëth yɛn jalap ba riabɔl ba moc kɛ mɛc, ba moc kɛ mɛc ti rɔ̱ŋ. Bia yiëëth yɛn kä bi kɛn ŋa̱t jɛ buɔ̱m. Mɛ guic Kiir mɔ puc mi wa riabɔl mi wa luäk kɛ mɛc ba moc dɛ bam ni kɛ mɛc ti rɔ̱ŋ kɛ dee ti rɔ̱ŋ. So ni 5 day cɛ kɛ dee naŋ dee kua ɣöö mi nan piny kɛ ciök kä tekɛ thɔr biɛl dee kɛ cop Juba dee ŋa̱cni ɛ pa̱ny cɛ jiɛɛk rɛk Sudan dee ram ɣöth Juba thil ram dee te thi̱n mi ja̱ŋ mi ɣɔr Kiir. Dee te nɛy di lim ni ɣöö bi kumɛ ni ɣöö ben tin te ɣöö kɛ ɣöö thil mi dee na lɔ Nuäär luaŋ ŋa̱kä tekɛ mɛc te te dee. Kä dee nɛy diaal ŋuan dee kɛ participate kɛ ɣöö a ŋa̱c ɛn ɣöö mɛc ɛ thi̱n kɛ dee dee na ɣöö dee kɛ diaal. Dee go̱r ɛn ɣöö ba finalize ci Kiir ben la ɣöö cɛ wä nööŋ Riɛk. kɛ kä ta̱a̱n car yɛ jɛ. Ɛ jɛn ku tekɛ in ti diaal ti mi nyuuth ni ɣöö Kiir ɣɔn kɛn kɛn jaak mëëdan dɔɔp ɛ pa̱a̱th in filandiɛn ci filan rɔɔdɛ wä ri̱t ci luc ni ɣä kɛ la riɛk. Tɛ ci luc ni ɣä kɛ la riɛk. Ci kɛ lan baŋ ci ŋuɛ̈ni ɣöö duŋ ci kɛ Riɛk Macar päl ni dee tekɛ jɛn vice president nɔmɔ di election naŋ jɔk ci mëë lät kɛn dɔ̱ dee ŋuɛ̈ni mɛth. Kä thil nɛy ti li̱w ti dee wi̱c muɔ̱ɔ̱n guic nak gaat kɛn mɛn ɛn te luk gaat ɛmɔ kɛn mɛn bɛ nak kɛ special kɛn military officer tëë wä na näk. Bɛ te bikɛ kɛp mi wä Kiir ɔ fail. Including ministers themselves mɛn kuɛn la ni ciaŋ guam kɛn nuɔ̱ɔ̱rä kɔn te riɛk ya ca lath wi̱i̱diɛn. Ku kɛn lɛ kui̱c in tämɛ gaŋ kɛn ɛ dɔɔp kɛn luaŋ gaŋ kä ci kɛn bi luaŋ bi luaŋ ni ɣöö mi raan kulɛ li̱w ɛ jɛn bi cu ŋa̱c ɛ ko ca bi luk ɛ li̱w ca bi yiɛn ba ɣä luk. Ko bi thäc ni cɛ tin ja̱a̱ŋ ɛ lat ba wi̱i̱ a nööŋ warɛgak ba wee ŋak jɛn ɛ bi nɛy ben jiök mëë bi president ben jiök ɛ tha̱a̱ny ni nɛmɛ mi Kiir li̱w. Tha̱a̱ny nɛmɛ ɛn lo̱k ɛ gua̱a̱ mi ɛ nɛɛkä kä nɛy tëë riabɔl mi a wecdä ba wee däk wec. Kɛ ɣöö lo̱k kɛ ruacdä kä ɛn gatdiɛn bi ba thäc ni cɛ rɔ jiäk thi̱n. Inɔ ba rik diaal tëë kɔn rik financial things tëë yio̱w tëë a cam ŋun ba lath bä wi̱i̱ nuɔɔrä bä tin lɛt kä la minister ba lath tha̱a̱ŋ kä naath. Nɛy tɔ̱ kɛn diaal ti ram bɛ duɔɔr tɛ mi ba lɛl i̱ ci ŋak nɛmɛ ka̱n ba cäk kä ja̱a̱ŋ. Bikɛ yuth ti ram bikɛ support kä nuɔɔrä kä kɔn nuɔɔrä kɛ ci kɔn kɛ ci kɔn lo̱k kɛ ci kɔn ja̱a̱ŋ nak kä mɛ gaat mɛ mɛn. So ba ben kɛp ni nhiam kumɛ mɛ ni ɣöö bi ben. Ci kumɛ ni ɣöö mɛ cäkɛ bi defend kɛ ɣöö kɛ nɛy ti ci wec ci kɛn däk ɛ nyɔk bä ci kumɛ ni ɣöö mɛ cɛ rɔ bi naŋ kä mi la ŋual international dope mi ka̱n kɛ nɛy tɔ̱ kä kui̱c ɛ ta̱a̱ tëë lat kɛ mëëdan kɛ ɣöö kui̱c kɛn mɛn ca lät kɛ nɛy tɔ̱. So bi nɛy ti bɛ thil mi bikɛ gaŋ ba kɛp. Jɛn kual lar yɛ jɛn effect in bi ben kä cikɛ luny ni kä agenda i̱ lat wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ ba Riɛk Macar luny jɛ ma lat kɛ bi na wä kɛ election. Ci election diɛn i̱ lat kɛn cɛ ŋɛ pak ca baŋ. Cɛ thil nɛy ti cɛ thil ram kui̱ support a country ni diaal kä Africa. Cɛn wi̱c muɔ̱ɔ̱n dɔ̱ŋ dee lar mëë lat kɛn dee kɛn lat kɛ kɛn dee kɛ ŋa̱t lat election lat cɛ ŋɛ. Election ilɛl kɛ dee Nyandɛŋ ilɛk kɛn ɛ Kiir ki nya Kiir kɛn ɛ Nyandɛŋ cɛ pak baŋ tɛ ca baŋ. So mi nyuɔn nɔ nɔmɔ ɛ kɛn tin la jɔc ɛ gɔaa ni ɣöö cuɔ̱ɔ̱ŋ la ja kuɔ̱mkɛ kä bɛ ŋɔaŋ bɛ jɔɔc. Ɛ la nɛmɛ kä yɛn nuɔɔr tin la ku riɛk kueth. So go̱o̱rɛ jɛ bia ku guic in ta̱a̱n ku yɛn mɛn ku yɛn lo̱k riɛk kɛn mɛn jiɛɛk in dee guic mɛn dee lar kɛ jɛ kua näk nath mi guic kɛ ram a näk nath tɛny ba kulɛ päl ba wee Riɛk Macar näk nath ram a näk nath jɛlɛ kɛ muni la nath jiök wiaa nak nath pal jɛ. Pal jɛ kɛ ɣöö ca i̱ motivate kɛ yio̱w. Päli kɛ ɣöö ŋäc kɔn ɛ teny ɛŋa lɛl kui̱c ɔ ja̱a̱ŋ tɛl a kɛn a näk di kiɛn kɛ diit kiɛn kɛ ja̱a̱ŋ. Mëë wäkɛ rɛy lɔɔk däk cikɛ jɔɔc ɛn ɣöö ja̱a̱ŋ mëë waŋ kɛn kuak ti kɛn jiäk wi̱i̱ bi̱i̱k. Ruac kɛ thok ja̱a̱ni. Tɛ ruac kɛ bä ni kɛ ɣöö nuɔɔr thil nuɔɔr go̱o̱nɛ bi riet nyɔk kɛ ŋa̱t näk kɛn a ni kɛ ɣöö nuɔɔr kua silent lɛl la Riɛk Macar. Ja̱a̱ŋ näk kɔn kɔn la kɛ ja̱a̱ŋ ti go̱o̱r ɣöö bi buɔ̱m jiäk bi kɛn lar mëëdan inɛ nuɔɔr däk. So jɛn ku lɛ jɔɔc kɛ jɛ lät yɛn baŋ. Kɛ ɣöö bi lia̱a̱ mi guic i̱ gua̱ndɛ bi kap wi̱i̱ lath wi̱i̱ ramdɛ diɛn mi thilɛ mi cɛ lɛl. Wɛɛt näk ɛ na of course, but wɛɛt kɛ ɣöö lar jɛ by election lat ɛn ci jɛn dee cu näk gaarɛ kɛn mɛn pal kɛ puɔ̱nydu bany kɛ puɔ̱nydu ni wi̱c kɛ na kɛ. Ɛn dee cu tuɔɔk ji̱ yɔn ci rɔ kulɛ bar ji̱ nath dee kulɛ ɣöö näk. Inɔ. Riɛk mëëdan mëë jiɛn kä Jubɛ kɛn na jiö can rɔ bar kɛn nuɔrä top kɛn kä mobilize ɛn ɣöö kɔn can ka̱c raar mi wa ruac mɔ lat mi wa lo̱k. Lat nɛ la ŋäcɛ jɛ mi dee lat kɛ wec democracy jɛn dɔ̱ guɔ̱r ŋuɔ̱t ɛ Kiir. Lat nɛ la lat nɛ Kiir ɛn ɣöö by election ba dhil lat kɛn ɛ parliament. Mëë ca cu jiö ca i̱ yiɛn cäŋ dukä cua i̱ guɔ̱ɔ̱r kɛ ɣöö nak jɛ cu jiɛn kɛ ɣöö i̱ raan na rɔ dee liɛp ɣöö nak jɛ cɛ rɔ i̱ bar. Kɛn na la lär i̱ canɛ jiɛn kɛ ɣöö ci mi cɛ mat kɛ nuɔ̱ɔ̱ri diaal banɛ jiɛn cɛ kɛl wa te kɔm göörä kä wa lo̱k. Ŋäc ni ram mi nhɔk ɣöö dee a kuäärä kä South Sudan whether kua ja̱ŋ kua ŋu bɛ wä kɔɔr ci nɛɛkɛ tëë tɔt i̱ wä kɔɔr i̱ wä kɔɔr. Ɛmɛ kun nath di̱i̱t ɛmɔ lɔ joc kä Jubɛ mɔ jɛn Salva Kiir Mayardit jɛn kun a lɔ näk ɛ mɛn ci riɛk ɛ tuɔk ɛnɔ cɛ gɔaa cä rɔ jɛ go̱o̱n bä näk nuɔɔrä kuaar kä näk ɛ ti diaal te rɛɛk ti ci wä yo̱ lɔ näk kɛ nɛɛk ɛ ti duɔth kɛ jɛ köön nɛy rɔ duɔth kɛ ni kɛ nɛy Salva Kiir. So yɛn nɛy tin la ruac i̱ riɛk kä näk ɛ na ku yɛn Salva lɛ päl kuaar riɛt Salva. Salva jɛn näk na mi kɛn dun a wä lɔcdun wän kɛn te yɛn kä ɣöö te mi lät yɛn jɛ mi ca motivate kɛ yio̱w kä cia pɛn tamɛ ci dundun ci result negatively jɛn negative result ni bɛ dhil ben. Cäŋ cɛ bɛ walɛ bɛ ben kɛ ɣöö cɛ ku thuŋ tuɔɔk ɛn tämɛ ci duɔɔr cɛ niɛɛr. Go̱r kum fail. Ci mɛlɛ ni a lät yɛn i̱ ciaŋ. Inɔ run ku luny jɔk ji̱ nath. Ɛ cäŋ bi lɛ tey bä. So thilɛ mi ba cak la̱r pa̱ny. Dun ɣöö bɛ jɔɔc ca i̱ bɛ ŋa̱th. Kɛ ɣöö bidio ni ku tëë kɔn ka thi̱n tëë la na kueth i̱ kɛ. Tëë kap duer kap ɛ wi̱i̱ gua̱n duer kɛ kuël ɔ lath wi̱i̱ gua̱n cuŋä. Bi ku lɛt la ŋu. Ɛn gua̱a̱r di wä lɛt thi̱n ca i̱ bi ŋɛth kɛ ji̱n gua̱n kackɛ. Di wä te gupä ni di na wä nööŋ rik di ŋa̱t wä lɛl mi wee a kum lɛn thuɔ̱k. Ba kuany ram la thuɔ̱k. Mi dee thuɔ̱k jɛ gua̱thɛɛrun. Cu ram mi dee riɛk lath woc wi̱i̱ gua̱a̱ndɛ bɛ wä lath wi̱i̱ ram dɔ̱diɛn thilɛ gua̱a̱r di lɛt thi̱n kɛ ɣöö gua̱th diaal tekɛ rik. Ti gɔany kɛ thi̱n. Ɛn maktab ti ɛ gɔny mi bi duer wi̱i̱ a kɛn wi̱i̱ gua̱a̱ndɛ bi wä lath wi̱i̱ ram thil duer. I̱ köö thilɛ yɔw. So tɔ̱tɔ̱ dee kɛ lat yɛn ɣöö kɛ dueer. Mɛn dɔ̱diɛn ala mɛ ci bɛr rɔ naŋ thi̱n kɛ ja̱a̱ŋ kɛɛl. Ja̱a̱ŋ mɛ lät kɛn ɣöö nuɔɔrä. Canɛ kɛ näk. Kä nuɔɔrä bä canɛ kɛ däk kɛ dor diaal ko̱ cɛ kɛn ɣöö kumɛdiɛn ɔ ben kumɛdiɛn ba kumɛ gɔaa bä ko̱ nuɔɔrä nhɔk kɛ naath. Bi nɛy diaal wee kua̱a̱kɛ ca kumɛdiɛn bi luäŋ mi wa election bia lat kɛ peacefully. Bia pa̱a̱th mɛ kɛn ba nhɔakä ni nuɔɔrä dor kɔ̱kiɛn. Ko̱ nɔnɔ dor kɔ̱kiɛn nyiir kɛ mɛth canɛ kɛ moc tɛ̈rɛ kɛ. Bikɛ yiëk ɛ cieŋ kɛl tɛ̈rɛ rɔ yɔc ci kɔn lɔ̱ŋ ɛ ci kɔn thil luaŋ ci kumɛ ɛ jiɛn ɛ kɔn. Bi kɛn cua busy kɛ tɛ̈rɛ kiɛn kɛ dor tɔn bikɛ lɔ dɔth la ji̱ tɛ̈rɛ kɛ dor tɔn bi dor rɔ cieŋ kɛl bikɛ kul wi̱i̱ a luny ɛ kɔn. Ce̱tkɛ bɛr ci kɛn kɛ lɛl law ci kɛn kɛ kɛn tɛ̈t kɛl kɛn naŋ kä ɣöö bikɛ a nɛɛkiɛn kɛ ɣöö yɔm mi ci nuɔɔrä ben bi bɛr bikɛ rɔ woc kɛ lɛ̈ɛ̈ni nuɔɔrä ti ca ka̱m kɛ tɔ̱ ŋa̱t bikɛ rɔ bikɛ jiɛɛn baaŋ ka̱n bi kɛn ŋa̱cni cɛ bi gɔaa. Kɛ ɣöö bɛ cua ɣa̱l kɛnɛ ɣa̱l thilɛ kum mi bi involve. Cɛ bi gɔaa. Yɔɔ kɛn wä kɛn gɔny bɛ jɔɔc kɛ muɔ̱n nuɔɔrä kualɛ ka̱m ni kɛ corruption Salva Kiir i̱ wiaa dee kɛ bɛ moc kɛ muɔ̱n kä nuɔɔrä tɔ̱ mi wä kɔn wä luɔ̱ŋ wä jɔɔc kɛ. So ko̱ kum mëëdan i̱ lɛ na jiɛk mëë ku civilian i̱ jiɛn ram kä loc muun yɛn bɛr nyuɔr luɔc gua̱thnikun i̱ te yɛn thi̱n. Kɛ nhɔk yɛn ɛ bia te kɛɛl nuɔrä cieŋ rɛy nuɔrä raan rac kööbä ce̱tkɛ example in gɔaa ce̱tkɛ kööbä rɛk. Rɛk köö tekɛ thi̱n kɛ bɛr a kɛ ji̱ kööbä. Bi raan ben bi guic ji̱ rɛk bi rɔ moc kɛ gua̱a̱th mi te baaŋ bi dun lɛl bi lɛt thi̱n bi nyuur. Thil ram lökä ci lɔw lökä ni ɣöö dee kɛ rɛk cieŋ kɛ juɔ̱ɔ̱r kɔ̱kiɛn kɛɛl. Ɛnɔ. Mi nyuur ni ɣöö bi ram loc ram lo̱k ɣöö nyuur kɛ nuɔɔri kɛɛl bɛ wä nyuur gua̱a̱r rɔ bɛ wä kä village level bɛ mi bar bɛ wä ro̱o̱l yɛn bɛr bɛ wä nyuur thi̱n. Kɛ ɣöö kɛn bɛr lo̱k ɣöö nyuur kɛ ŋa̱t mɔ cu nuɔɔri nhɔk ɛ guɛl jɛ kɛ naath thilɛ mi diɛɛr kɛ jɛ. Kɛ ɣöö dee cieŋ ram mi dɔ̱diɛn kɛɛl kɛ ɣöö thilɛ duŋ ram guic jɛ. Kä ciɛ lo̱k ka̱n kɛ duundɛ raan. Bɛrɛ kɛ lo̱k kɔn ci kɔn lo̱k ni kɛ kɛ ɣöö jɛn ku kɔn nyiɛ kɛl kuɛn ɛlɔ̱ŋ ɛ nhökdan kɛ kɛ kɛnɛ kɛ lo̱k kɔn. Cäŋ nyuur kɛ dee nath thil ram dee rɔ min jiɛc mɛ bɛr kuɛ ɛ kɛ wa näk cɛ dee tuɔɔk kɛ la duɔɔr tuɔɔk tɔ ba kulɛ dɔ̱ bikɛ raan luc ba kulɛ moc bik nuɔɔr kulɛ kɛc thil nuɔɔr la bar a tuɔɔk duɔɔr. Ɛnɔ ni ɣä ko̱r tëë wal tëë kukɛ lɛ joc kä lɛ̈ɛ̈ndiɛn joc kä rɔ ɣä rɔ duŋ cikɛ nyuur kä lɛ̈ɛ̈n ɛ gɔaa cikɛ nuɔɔr näk baŋ. Thilɛ mi dee kɛ joc dee kɛ te thi̱n mɛ wal. Dee duŋ nath kuën dee kɛ kuɛn nyɛ nuɔɔrä kä kuɛn nuɔɔrä kɛ nyiɛɛkiɛn dee na nyuur. But köökɛ nɛy ri Kuoth cakɛ la go̱o̱r kɛn ɣöö tekɛ gua̱a̱rdiɛn kärɔ̱ ɛ jɛn ku la riɛk kä ram mi te gua̱a̱r ɛ ɣöö ram wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n tëë thi̱n wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛ wä kɛ li̱w. Thilɛ wec mi dee ji̱ jek mi te ni ji̱k thi̱n kärɔ̱ thil na köö jɛn canɛ yu nɛn ɛ bä kɔn nɛy te kä Western world. Rol liɛŋ ɛ liɛth ɛmɛ ɛ thia̱a̱ŋ kɛ na ti bä kä doro kɔ̱kiɛn. Te nɛy ca̱r thi̱n te jalap ni thi̱n kɛ kɛn nɛy ti bo̱o̱r thi̱n ti te kä different language, different culture kä nyuur. Ci bar nhɔk kɛn wä dee te kɛɛl kɛ raan jɛn a ta̱a̱n gua̱a̱r kɛ rɔ kä gua̱a̱r raan kɛ rɔ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n wä thilɛ jɛ ɛn mi jiɛn kɛ wä kä planet dɔ̱diɛn. Kɛ cäŋ te ni ji̱n kɛ border raan bä gua̱n border mi tëë ni border cɛ bi cu ŋuɔɔk kä border mi thilɛ mi cia näŋ rɔ in jɛ ba bi bä bɛ ben kui̱du kä bi wä kui̱du. Bia rɔ jɛ interaction tëë thi̱n. So nɔmɔ ɛn tämɛ yɛ bɛr cɛ kɛ ba̱ny riɛk mi di̱i̱t. Bi gɔaa ni ɣöö bɛr kɛ ɣöö guic kɛnɛ kumɛ ja feli ɛ kä mal mir bi kɛn loc kä ɣöö ɛ yɛn ji̱ Kööbä thilɛ kɔn ŋu. Yɛn ji̱ Nathir thilɛ kɔn ŋu. Simple kɔn go̱o̱r nɛni ɣöö ba luny rɛc ji̱ rɛɛk ba luny kä cieŋ ɣöö tëë kɔn ba yɛ kä ram la bä bi rɔ yieth cieŋ ni a cieŋ bi ca lat kɛ permanent thing. Ba banɛ nyuur rɛɛk kɛ jɛn bia gɔɔydɛ. Cu mo̱o̱k kɛn lanɛ kɛ lat ɛ kɛn lat ɛ bikɛ bi nyuur kɛɛl kɛ ja̱a̱ŋ. I̱ ba rɛɛ kal ɛ ja̱a̱ŋ bi ja̱a̱ŋ kulɛ gaŋ kɛ kɛɛl kɛ mɛc. Bi ŋɔaŋ bɛ dhal bɛ tɛm bikɛ gɛy thi̱n ci lɔw bi nhɔk nyuur kɛ raar wec kukɛ wecdiɛn lɛ guic ɛ te dho̱rkiɛn thi̱n. Ɛ jɛn kula riɛk ɛn ca ka̱m kɛ ja̱a̱ŋ nɔ mi bi lɔ duɔth wi̱i̱diɛn la riɛk mɛ bumbum. Kɛ bi lɔ duɔth mi kɛn kɛ ŋa̱t kɛl bi ja̱a̱ŋ rɔ kui̱th ja̱a̱ŋ näk na ka̱n ti̱i̱n ɛ bar kɛ dhɛl thɔŋ. Nan kɛ lɔw. Ja̱a̱ŋ buɔrɛ kun a näk ɛ piny tin ku Salva Kiir wi̱i̱ lɔ kuth ɛ bi kɛn cu wec nɛy ti thi̱n. Kɛ jɛn ɛ can nɛn cɛŋ mi ko̱r dee cu pa jut cikɛ yo̱ laŋ lar kɛn ɛ dee ja jäl kɛ jal ɛ thil ram bi ŋak. Ɛ lɛl kɛ lɛ pay ŋɛɛny ɛmɛ kɛn ŋa̱cɛ ca i̱ ɣöö wee ca wä luɔc jɔk. Ca ko̱r luɔc rɛy lɔɔkä. Run bɛ kɛn the same thing lat bikɛ rin rɔ kɛn diaal ɛ nhɔk ni Riɛk Macar bikɛ rɔ wɛl. Bi Makuei Lueth ni lät cɛn bikɛ rɔ yu bar bikɛ wä wi̱i̱n ti kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö ɛn South Sudan ni ji̱kɛ ti kɔn kɛn diaal. Kuac lɛ kui̱ni nuɔɔri ji̱kɛ diaal kɔn in lät ti jiɛk cikɛ rɔ moc dhor gua̱n thi nanan diaal ŋäc kɛn ɛ jɛn wuɔ̱ɔ̱r waŋdɛ. Nikɛ däkdɛ piny ni bi ram mi kɔn ri̱i̱n nhial. Bi na bi tha̱a̱ŋ na riŋ nikɛ piny thɔr biɛɛr bikɛ kɔn wi̱i̱n ti kɔ̱kiɛn. Bi cu wä guay ëëdan ëë ci kuak wä deth thi̱n deth kɛn kuak wi̱i̱n ti kɔ̱kiɛn cikɛ nɛy ti bi cieŋ kä South Sudan. Bi ɣa̱a̱l bi kɛn lɔ lar kɔn thil ni ŋu mëëdan ëë Makuei Lueth kɛn ëë Kuɔl Manyaŋ Juuk kɛn ëë yɛr nɛy kä parliament wiaa go̱r ni. Bikɛ nyuur kɛ thil ram bi a lɛl duɔr bä kɔn kum a i̱ kuɔl a go̱r na cɛ cɛ kɛ kum a ji̱ thilɛ discrimination. Bi bɛr bikɛ ku lɔ duɔth kɛ tɛr kɛ nɛy tin ca kɛ lath ŋuundiɛn. Kä dɔ̱ cikɛ lɛt kɛ dhor ba jiök thi̱n jian kɛ ci gua̱thkun ti ji̱ dhor ben. Bum bum. So kɛn tɔ̱tɔ̱ kɛn challenge tin dee lat yɛ tin tuɔɔk. Ɛn ɣöö kueth naar ni kɛ ɣöö ci ruac thuɔ̱k ci na ŋɔaŋ ruac kä lat kɛ mi jiɛɛk mi guic kɛ ca bo̱o̱ luaŋ cɛɛŋ kɛl. Kɛn ɣöö ja̱a̱ŋ cikɛ fail ci wi̱c muɔ̱ɔ̱n cikɛ loc ni ka agenda wi̱c muɔ̱ɔ̱n ëëdan ëë kual lat kɛ ni wal ëë lo̱k kɛn. Kɛ effect ɛn bi bɛr ɛ jek, negative effect bi bɛr ɛ jek kɛ mɛ lät kɛn kɛ ja̱a̱ŋ. Ɛn ni bia te mal, bye bye.